Mutegeri mwende wa Wetu TV, ni muthoganiru mwamba uria womba kwithirwa akigwatikana mucii no mwande ni ndukene imwe wandiki computer clinic, na aria uria aenda kumurikira aturitue ni askari. Na tukiaraniria na akari na aturi bamwe wande ni mucii uyu, ni bugwite uria wamba bumite kwithirwa bukingia amwe abu butegani. Mwamba, muthoganiru mwamba utu, baruga akwija mbeca agikira ciondone, na kinya CCTV ni kwonania uria akumite kwithirwa akethia. Na aria uria nduka iji yomba kwithirwa ikingwa, mwene kuthiatana na borisi nikenda eta kuthitanga muthoganiru mwamba utu, into biria bionthe akwijite omba kwithirwa akimucokeria. Kamera nera mwone CCTV, ngonwa na ara tiga kwa. Mundu ugu manja kuiya. Akuiya nyumba ii. Imbi akuiya angu. Oga kuguma kwa aro muntu mwana gona rawa. Ira arwa nacio. Kwari kwa kuma kaunti na kumuruta mbia. Na mwana ekuo? Eh? Na mwana ekuo? Mwana wari kwa tamu ni jani rawa ibatumira. Na ara bakua gwikira thimu inya cionde na kinya mbeca. Na aria uria aukara riu nkuma kinya kontene ya karata yeke, na mbiko ya mbeca ta kasi ciake. Muntu akayukia, muntu etonya, akaoya mbeca cionthe na agira bionthe, agira mugo. Igo gukuia o thaa ii. Awete wa Uganda tumwira mu. Akubati kuia kithi mbeca, aita acio. Athimu cionthe kungwana no Nkiripotera Wetu TV ndiri mucii no Maua, ndeni ya ndukene imwe ikurikana ta Computer Clinic, ndeni ya Igembe South, mbita Penzi Penzila.